Oyente, nos próximo invitado ya ta hunto cu nos aki den studio. Nos ya conversa cu nan den pasado, nos a conoce mama, tata, tambe ta hunto cu nos, ruman tambe ta hunto cu nos. Y awe nan ta bin specialmente, great cu nan sa cu empieza specialmente pa e temporada. Locual cu ta haci diferente ora bo sa cu empieza pa e temporada di Pascu of Aña Nobo etcetera, cu e pieza ta semper ta bin bek. Esey ta algo distinto ke bo ta bo ta maske pasa ke aña aki ta pieza cu semper, osea mayoria di e piezanan di temporada di fin di aña ta bin bek tur fin di aña. E ta keda mara na su epoca. Mi ta kohe festival di tumba binti binti sinku ya otro aña por ta no bo tin ku toka e mas binti binti seis tambe pero tog e pieza di pasku bongo semper ta bin bek nos tin esnan ta tradishonal di sinkuenta aña pasa of setenta aña pasa nan ta bolbe bin bek entonces esei ta nan ta keda bira aumenta e aña aki nos haña varios great atrobe entre otro di di Tiara ku ta huntu ku nos nos haña un awe toevallig maya di Di Vendetta, anto nos haña di One tambe. E mi pa sa si masha great mes tambe. Ok. Bon, un bia mas bonochi. E reina ta bek sa ku nos bira e bira mas grandi, e bira mas grandi, e bira mas nechi, mas bunita. Kon bai? Kon ta? Tiara kon ta ku bo? Bon. Kos ta bon? Kon ta? Kon ta ku skol? Kon ta ku e ambiente na skol? Tur kos ta ok? Kon ta ku musika? Kon ta ku tur kos? Kontami. Tur kos ta bayendo bon na skol. Ya. Tur kos ta bon. Kon ta ku e músika? Tambe ta bon. E músiko ta bai, ta bai bon. Ok. Mama tambe ta huntu ku nos, señora Kathleen. Sí, felis anochi. Felis anochi na boso oyentenan. Kontento ku nos por t'ei bèk. Aha. Awor aki nos ta mira, nos a tende, Kiara tin algu nobo trobe pa nos. Kon a bai e biaha aki? Bon, e beki a bai a bai bon, temporada di Pasku. Nos a e aña aki nos tabata nos a kuminsá den aña anto nos di ya aña ta e kaba nos mester ser'é ku un piesa di Pasku. Anto e ora ei mi ta tin diferente kos skibí anto mi a bai saka tiara anto di mes mi ta dun'é no mi ta bisa esaki aki ami ta pensa esaki ke abo ta pensa kon bo ta haña esaki anto mi ta tin un piesa ku mi a skibi anto el a gust'é mi por gaña el a gusta e melodia anto mi di si e ta gust'é. E ta gust'é, anto ora nos a nos a bai kuné, nos a trae te nos a nos a lans'é. Ah, ok, ok, ok. Kiara, kon bo mes a haña piesa? Ora ku mi mama bin bisa mi, i mi tin un kantika di Pasku pa bo, mi ta mene, oh, ok. Anto ora el a mustra mi e letranan, anto un tiki di e melodia, mi ta mene, eh, it sounds good. So. Ok, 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 ok. Pero awor, e ta trae e piesanan, e ta presentá tambe? Bon, sí, awor ku nos a kabi lans'é, ke men ta den temporada di Pasku, ke men si tin kalke kaminda, e ta dispuesto, sí, pa presentá, si tin kalke kaminda lo e por presentá e piesa. Sí, pasobra ke ta pasa, ami ta bisa tin bia, dor ku e ta un artista, bo a entiende, un artista kaba, e ta asina hóben, kisas Tin hopi actividad nan ta nan ta lubida riba bo. Awor ta great cu bo sa mes, por ehempel si bo tende cuminda tin un un show e bo tambe por acerca hende na tende mi tin un yu aki e por canta un pieza e pieza ta asina ki scuche como bo sa tañe bo sa e por bo sa tin un lugar pa e presenta cu pista mes Bon, ta bai molestia nan ku bai tera un banda ku bai Korekto, sí. kompañ'é, E por tin ta su pista e tin su tambe. pista, e Sí, por kanta. korekto. Bo ta kere ta algu ku boso lo tin ku puru pasobra asina e ora ei e por mas hende por tend'é anto e ora e por disfrutá tambe ku hendenan ta gosando e piesa. Sigur ku sí. Komo ku e temporada ta kòrtiku tambe pasobra tempu ta bai masha lihe. No, esei ta bèrdat. Nos a mi mes a aserká algun persona pa nan sa ku e piesa t'ei, pero si tin hende ku Ta bisa asina ki nan tin un actividad, anto nan lo tin di Pascu, anto nan lo tin gana di mane tene mas pies di Pascu, ta dispuesto sigur mi ta kere of no Tiara. Tiara gusta canta ke me no esey sigur lo ta un bon idea berdad. Mi a acerca algun persona pero si tin hende cu ta scucha anto cu ta bisa asina ki bo sa mi tin un actividad di Pascu, mi tin cu bisa si cu e pieza di Pascu aki e ta un pieza E ta manera nos ta bisa, e ta, nos ta bisa Tiara ta lansa pa pa Pascu, caminda tristesa ta topa speransa. Pasobra e e pieza e ta un tiki tristo, pero cu e intencion cu pasobra den temporada di Pascu hopi hende tin bia, nos ta contento, nos ta gosa, pero tin hende cu nan tristesa. Anto e piesa bo mira ta un piesa kaminda ku e ta trese esei dilanti pa e hendenan ku pa bisa nan ku temporada di Pasku ni maske ku bo por ta tristu, aña ta kabando, bo a pasa den diferente kos, pero kòrda ku semper tin un speransa. Ke men di por ta e Pasku aki no ta dje bon ei, pero otro aña ku poder di Dios kos lo ta mihó. Anto ku e intenshon ei nos ta trae piesa tambe, pa kòrda ku ni maske bo por ta sinti un tiki tristu, anto diferente grado di tristesa no. Bo por ta sinti bo tiki tristu, pero kòrda ku semper tin speransa. Otro aña Dios ke kosnan lo ta mihó. Kamen den e sentido ei tòg bo por bisa e piesa, bo sa, e ta duna bo un estímulo ku bo sa wak kisas kos no ta bai dje bon ei, pero otro aña ku Dios ke mi ta kere mi Pasku lo ta mihó. Kamen laga nos selebrá e Pasku maske nos no ta sinti nos dje bon ei, pero kos lo bira mihó. Ku e intenshon ei nos ta trae. Ta ken tabata esun ku a sòru pa e melodia, ke kuantu ke areglo? Esta ke sta aki. Mi mes ta esun ku a skibié. Mi tin ku bisa si ta un piesa ku mi a skibi basta tempu pasá. Mi a skibi e dia ku mi mes tabata te mi ta tin mi ta kere un diesocho aña mi a skibi e piesa. So mi ta gusta skibi for di yòn mi ta gusta skibi. Anto mi tin un skref ku diferente piesa den anto ya ma tempu bai anto anto e yunan aki mi tin e ku mi yòmber tin bia ta sinta wak mama tin anto tin bia ta sinta hari kesei nan anto mi a bisa nan anto ta tin algun anto nan a gusta nan tin un otro tambe masha leuk nan a gusta anto esaki ora ku Tiara ama kant'é pa nan anto Tiara gusta e melodia anto de nos a bai kuné kamen den e sentido ei pues e ora ei nan a gusta e piesa anto ku nos a tres'é. Tiara nos ta skucha e piesa? Na Dios awor mi ta resa pa un solushon pa e drecha mi situashon. Pasku ta serka Tempu dushi Tempu pas. Pasku ta un bendishon Tur kaminda tin selebrashon Pero e Pasku aki mi ta tur flihi Mi ta sinti un bashí i ta mi so ku mi dolor. Na Dios awor mi ta resa pa un solushon pa e drecha mi situashon. Mi tin un fe otro aña mi Pascu lo ta mihó ke esun aki. Oh sí. Temporada di Pascu, un temporada di alegria, amor, goso i reflekshon. Pero tambe tin hende, manera ami, ku ta sinti ku nan no tin nada. No, no, mi tin algu sí. Mi tin mi imaginashon. I den mi mundu di fantasia mi ta bai tin un Pasku bo. Mi ta bai selebrá mi Pasku. Mi ta bai pinta un Papa Pasku. Esei lo hinká mi mesora den e ambiente di Pasku. Oh Papa Pasku, mi bon Papa Pasku, bo por trese pas den tur kas. Papa Pasku, mi bon Papa Pasku. Des union y felicidad. Na Dios awor mi ta reza pa un solucion pa e drecha mi situacion. Mi tin un fe ku otro aña mi Pascu ta mihó k'esun aki. Oh sí, Pascu, mi bon papa Pascu. Bo por trece pas den tur cas, Papa Pascu, mi bon Papa Pascu, trece union y felicidad. Oh Papa Pascu, ta Pascua. E bo ta scucha e pieza bo sinti un manera bo sta den un di e musical nan den un di e cuentanan ey ah bo sinti un manera di un Bo sa bo sinti manera un musical awor bo sa manera bo sa historianan bo ta mira e cosnan ta pasa bo dilanti asina bo sinti manera un musical oh Bo nice sa hopi nice bunita señora letra bo sa mi tin cu felicita bo sa Ah danki bo sa danki. dicon con bo ta traha un cos bunita pa bo yu bo sa con mi mi ta inspirativo con bo ta traha yu anto Mi no, petje af, petje af. Danki. Ma e asina great ku kombinashon di mama ku hijo bo ta traha algo asina bunita. Anto nos tin un di e kantantenan, e tabata para ei fondo, mi ta mira e ta gosando, ta un kantante ku di mesun edat mas o menos pa traha un piesa pa e bai karnaval, yega hopi leu kuné, anto kon e ta drumi, anto awor mi ta wak e konekshon, mi ta mira mami, love. Rainan cu e ta goza ta bisa Scucha e e ta bisa. scucha anto cu e ta Leuk, gozando si leuk, leuk. bo sa anto trobe no mi ke pidi abo cu tin un actividad di Pascu e dianan aki duna juffrouw aki un chance di bin den boso bro pa canta un pieza e pieza ta cinco minuut e no ta stroba nada den bo actividad e juffrouw bo mester manda pa compañero so nan a bisa mi caba e tin su pista. Anto e ora e ifité juffrouw bin un beke e mama lo duna e number telefon. Asina bo ta duna e mama pa sigui traha piesa anto pa e yu pa sigui den e kor. Pa no e traha e piesa anto e haña chèns di aktua nunka minda. Please do it. P'esei mi a bisa e mama tambe e tambe di su parti Aserká, bo tin, bo tende tin un aktividat, señora, bo tambe yama bisa, e mi tin un yu aki na, e tin un piesa, bo san ke tende piesa, ate piesa ke e tin. E por kanta un piesa, esei si bo ke bo ta duna un kasa, si bo ke bo ta duna, pero e hende mester haña chèns di aktua. Anto ta asina ku nos ta stimulá Hobennan artistanan pa bin pasobra wak cuanto esfuerso e mama a haci inverti cora bon pasobra e grabacion no ta E ta inversion. Por nada inversion e ta ta un hobby gewoon dje mama ey mi ke haci koki pa mi yu pero señora no pabia mi ta yen hopi ke kiara mi ta bisa bo bo tin un bo tin un mundo di artista bo dilanti hopi grandi hopi great bunita canta bunita stem. No, sigui, sigui. Bo ta konsentro. Un bia mas mi ta roga na abo ku tin un programa di Pasku e dianan aki. Kòrda riba bo dieskuater aña e tin, laga e bini den bo ta un piesa sinku minüt no ta kita nada. Bo bo no bisa mi, ey m'a trae set up kaba, sinku minüt doet geen kwal. Si manera nan ta bisa werta na kas, si seis hende pa kome, shete ku un mucha hòmber ku ta pasa for di motor, bo por duna un tiki kuminda tambe. Si, ta bèrdat. Si, si, si. Ami ta kere i ta mester duna un oportunidat. Hopi bia nos tin e pensamentu di tin bia ora e persona bira un strea, mi ta papia den. Te hasta den den deporte tur cos ente ora y numa nos ta bay no ora nos bo ta ganando lat mi ta kere awor nos tin cuminsa cambia nos manera di pensa ento wak nan free trempan asina aki e yu aki duna e oportunidad Cali Cali Bongo bo tin razon duna oportunidad na nos hobennan un pieza bo sa laga nan presenta amistad di mayornan. Ya mi ta menciona nomber awaki pero mi sa cu mayor mescos cu señora cu yu ta bo sa riba su yu pe haci pe logra Roxy nan ta na yega bin na hopi di nan mayornan bo sa enton awe bo ta mira nan ta creciendo ta bay no bo ta mira e desaroyo pero ta tin hopi esfuerzo pa foral den cuminsamento asina aki pa e hende Mi kusa palabra kere den bo pero aseptá e kos ku bisa epa esaki ta bo tin ku hopi bia nos ta mes ta bisa duna hobennan e muchanan un oportunidat pa e muchanan no kue ok den kaso aki mi ta mira asina pero muchanan kue bai kaminda kontrali etcetera pero ta nos tin ku haber porta si no nos tin ku haber porta duna nan oportunidat pa nan por desplegá nan talentonan ok mi ta en general no duna nan talentonan e yu aki e ta kanta e tin un bos. Mami di, Pero tin un bos, tin un bos, bo sa, e ta hala bo atencion mesora, so bo a ke yu, bo ta ke, bo a cuminsa canta, bo sa caba tin bos, ento e ta, e ta, e ta great. Ya einan bo, bo sa e ta distingui su mes mesora, no, bo ta, bo ta, e ta hala atencion. Ento mi ta, e tin manera pa bisa, bo tin un futuro briyante bo dilanti. Hunto cu scol, e, ah, hunto cu e scol. Sigur. Hunto cu e scol. E numero telefon pa ende nan por acerca yama? Si, nan por yama seis seis ocho, ochenta shete ocho. Seis seis. Ocho, ochenta shete ocho. Bo tin un numero di mas si mi kier sa. Seis seis. Ocho. Aha. Ochenta. Ochenta. Shete ocho. Shete ocho. Aha, ok, e ta bon. No, anto no papia mes di di instancianan. E nan kantornan ku ta selebrá algu, bo sa tin un diner, un hende kanta si di su pista nèchi promé bo sa kome. Nos ta ban p'e. Sigur sigur Tiara. Si. Ami tambe aki aya mi mira un hende konosí ku tin algu mi mi tambe lo kòrda riba Tiara bisa ey bo sa ta sigur bo sa tin un espasio ku un hende kanta un piesa sinku minüt. Ok. Bon Tiara mi ta laga na abo pa bo bisa. E ultimo parti di entrevista aki. I bo ke bisa bisa algu? Um, YouTube channel. Ah, mi tin un YouTube channel. Um, mi tin un YouTube channel, anto um, mi ta um, pidi pueblo di Kòrsou pa subscribe, anto einan tambe nan por mira e video tambe. Ok, great. Hopi great. Bon, un bia mas, señora Tiara. Sí, berdad. E tin un YouTube channel ke la kaba di lansa tambe nobo nobo, resien resien. Si hendenan por suscribí, subscribe, like, lo ta hopi bon. Pero e intencion ta pa e sigui tambe pone kosnan kantika manera e muchanan sa hasi keseinan pida pida i kosnan nobo tambe. Lo hasi, mi tin ku bisa tambe ku pronto lo tin un videoclip di e kanshon aki. Pasku ta serka kamen di un disei lo e tin ku sali tambe ku e nenan lo por wak e videoclip riba e channel tambe i nos ta spera mas kaminda. Esei di intenshon pues. Anto mi ta spera ku pueblo di Kòrsou, mundo henter por yama pidi e piesa na radio anto disfruta di Pasku pasobra manera e piesa mes ta bisa ku ya temporada di Pasku ta un temporada dushi. Nos tur por tin nos doló pero Nos mes mane e ta usa e pintamentu komo manera pa e pa yud'é den su doló, pero otro hendenan tambe por usa diferente kos, no sea bo ta toka un musi un instrumènt, bo ta traha un reseta, bo tin ku yuda bo mes pasa bo doló, disfrutá di bo Pasku. Esei ta intenshon pues, anto pues mi ta spera ku hendenan lo yama pidi pa e piesa i skucha tambe e mensahe di e piesa, pasobra semper Kos lo drecha. Den nomber di Dios. Amen. Danki. Pastor Bon. Danki. Danki. Bon, esei Bon tabata nochi. señora Kathleen, mama di Tiara, ku den e piesa di Pasku. Please shownan, duna e hoben aki un chèns pa presentá su piesa den bo aktividat di e dianan di Pasku. Bon, deal.